¿Ronquido? Hagamos un experimento. Párate contra la pared y relájate lo más que puedas. Trata de imitar los ronquidos con la boca cerrada. ¿Funciona? Ahora, ve contra la pared y presiona tu pecho, preferentemente transición tórax-lumbar. Vienes una proyección de tus costillas delante de tus costillas inferiores y tira de la cabeza, la parte posterior de tu cabeza hacia atrás, tanto como sea posible, y extiéndela ligeramente detrás de tu cabeza. Proyecta tu mandíbula hacia adelante fuertemente, pero mantén tu boca cerrada y tus labios cerrados. Y desde esta posición intenta emular el ronquido. Ahora, trata de levantar desde aquí, donde están los senos paranasales, levanta un poco la piel y deja la mandíbula inferior de la misma manera. ¿Cómo respiras? Ahora analicemos las causas del ronquido. La vía respiratoria es un tubo muscular muy móvil que cuando se deforma provoca ronquidos. La deformación ocurre cuando hay desequilibrio en la postura. Cuando el cuello se empuja hacia adelante, el tamaño de las vías respiratorias se vuelve más estrechas. Y esto puede deberse a varias razones. Vamos desde la infancia. Cuando hay problemas para respirar por la nariz, cuando hay adenoides no tratadas, amígdalas agrandadas, se respira por la boca, que hace que los músculos faciales se muevan hacia abajo y hacia atrás, por lo que la mandíbula cae hacia abajo y se mueve hacia atrás, creando una barbilla pequeña. Los dientes de los niños se dañan y las vías respiratorias se estrechan. El ronquido puede producirse incluso en niños pequeños, causando una mala postura y ronquidos. Hay cambios en la postura que se producen en la edad adulta. Cuando estamos frente a la computadora, nos sentamos durante mucho tiempo y nuestra cabeza está empujada hacia adelante. El proceso es el mismo, pero no vemos la mandíbula tan fuertemente empujada hacia atrás. Sin embargo, aún ocurre este proceso. Las vías respiratorias están estrechadas. Cuando una persona está despierta, sigue habiendo un cierto tono de ronquido que no oímos, pero cuando una persona se duerme y se relaja, las paredes empiezan a golpearse entre sí y oímos los ronquidos. También es genético. La faringe es una vía respiratoria angosta. Esto también puede ser alguna de las variantes, ya que a veces en alguna persona es bastante ancha y aun cuando tienen sobrepeso no escuchamos sus ronquidos. Pero el sobrepeso también puede provocar ronquidos, porque el sobrepeso siempre conlleva hinchazón y trastornos posturales. Y cuando engordamos, nuestro estómago aumenta. La pelvis se inclina hacia adelante, el tórax se inclina hacia atrás y la cabeza, en compensación, se empuja hacia adelante. Y además, cuando una persona tiene mucho exceso de peso, toda la grasa, la hinchazón, cuando nos recostamos, presiona el diafragma. El diafragma levanta las vías respiratorias y nuevamente tenemos constricción y ronquidos. A veces incluso hay depósitos de grasa justo al lado de las vías respiratorias que simplemente se estrechan. Los ronquidos afectan la calidad del sueño del que ronca, así como las personas que lo rodean. Y si un niño sufre ronquidos, su crecimiento se ve afectado, porque la producción de la hormona del crecimiento empeora. Además, la memoria a largo plazo del niño se ve afectada y le cuesta más estudiar en la escuela. Con los adultos es diferente. Debido a la calidad alterada del sueño, el cuerpo no puede convertir completamente la grasa del depósito en energía y fibras musculares, y se obtienen depósitos de grasa. Si notas que tu ser querido contiene la respiración, es decir, ronca, ronca, luego retiene varios segundos, hasta un minuto, y luego resopla, esto ya es apnea. Y con esta historia definitivamente debes consultar a un médico. Pero si de un momento el ronquido es solo ronquido por deformidad de las vías respiratorias, entonces ven a mi curso de cara, cuello y tórax, donde corregiremos la posición del tórax, la posición del cuello y así hacer que las vías respiratorias no se sientan obstruidas.
Al estar relajadas no se produce esa vibración y se duerme plácidamente sin interrumpir tu sueño ni molestar a los demás.